Adieu. Je pars, le vaisseau superbe qui m'emportera demain, comme un sanglier dans l'herbe, dort, puissant, calme et hautain. Trouverai-je la tempête, le cyclone, cet enfer? Qu'importe, c'est une fête de s'évader sur la mer. Je vais dans une île verte que couronnent les volcans. Cette île n'est pas déserte, on y vit plus de 100 ans. Là sont des plantes énormes, des feuillages d'ornement. Vous m'attendrez sous les ormes en disant « Quel garnement !» Les succès et les déboires des artistes du moment, les batailles oratoires des membres du Parlement, l'opéra, temple des gloires et des ennuis mêmement, je vous laisse ces histoires. Jouissez-en largement. Moi, j'aurai pour nourriture, de mon âme et de mon cœur, le calme de la nature. J'oublie, père du bonheur. Ce sont voluptés réelles, et je m'embarquerai sur les triomphantes nacelles, bercées par la mer d'azur, où les poissons ont des ailes. En Espagne, guitares et mandolines ont des sons qui font aimer. Tout en croquant des pralines, Peppa se laisse charmer. Quand je t'en dièse, Becker, mandolines et guitares vibrent pour la désarmer. Mandolines avec guitare accompagnent de leur bruit les amants suivant le phare de la beauté dans la nuit. Et Johanna montre, filine, guitare avec mandoline, sa bouche et son œil qui luit. Le Japon. Rêve de lac et d'or, le Japon merveilleux, planète inaccessible, étonnement des yeux, brillait là-bas. Ce qu'il accomplissait naguère, aucun peuple n'a su ni ne saura le faire. C'était surnaturel à force d'être exquis. Son génie éclatait dans le moindre croquis. Il avait sa façon de comprendre les choses. Les oiseaux, les poissons, l'arbre, les lotus roses. La lune même avait des aspects inconnus, en son art fantastique et vrai pourtant. Cornu, ou vêtu comme nul n'est vêtu sur la terre, les Japonais vivaient gaiement et sans mystère, dans leur maison de bois aux cloisons de papier. Nourris d'un peu de riz, exerçant un métier, ils travaillaient sans hâte, en rien. Leur envie se bornait simplement à jouir de la vie, à cultiver des fleurs, à charmer leurs regards par tous ces bibelots qu'avaient créés leurs arts. Et ils poétisaient tout. Chez eux, les étahirs, adorables, étaient marchandes de sourires. De l'extrême-orient, ils étaient l'Orient, et la Chine pour eux n'était que l'Occident. Ils sont là d'être heureux, il leur faut l'industrie
le labeur écrasant, la machine qui crie, siffle, obscurcit l'azur de ses noires vapeurs, nos costumes sans goût, sans forme, sans couleur, notre vulgarité, nos chapeaux impossibles, nos pantalons, nos arts frelatés, nos bibles. Ils étaient jolis dans leurs habits japonais. Sous nos accoutrements, ils veulent être laids. Leurs femmes, d'élégance et de grâce prodige, étaient comme des fleurs se penchant sur leurs tiges. Elles pouvaient au monde imposer leurs atours, changer l'axe du beau, le thème des amours. Mais telles qui traînaient des robes de déesses, avec nos falbalas n'est plus qu'une singesse. En effet, du Japon il faut faire son deuil, tuer l'illusion et clouer son cercueil. L'empire du soleil levant n'est plus qu'un trope, c'est l'extrême Occident, le singe de l'Europe. L'arbre dont on fera des planches, est vivant. Il lève ses branches comme de grands bras vers les cieux. Avec un murmure joyeux, il agite son beau feuillage, où l'oiseau plus joyeux que sage, en chantant viendra se poser. Il donne à la terre un baiser de fraîcheur dans la forêt sombre. On oserait compter le nombre de ses feuilles et de ses fleurs. C'est une fête de couleurs quand sa verdure monotone s'enrichit au feu de l'automne de pourpre et d'or. Dans ses ramures, la nuit, comme en des chevelures, on voit briller les diamants aux yeux éblouis des amants. Les constellations scintillent. Le peuple d'insectes fourmille sur lui, vivent de son sang clair, pur et limpide comme l'air qui baigne sa cime orgueilleuse. L'enfant, la fillette rieuse, malgré son âge et son aspect, auguste, viennent sans respect cueillir avec des cris de joie ces fruits savoureux, douce proie. Il est la force et la beauté, il est la vie et la gaieté, et la madriade pareille, dans ses flancs se cache l'abeille. La longue racine, sans bruit, trace son chemin dans la nuit. Elle est l'obscure nourricière, tandis qu'inondé de lumière, l'arbre balance dans l'azur, son front verdoyant d'un pas sûr. Elle s'enfonce dans la fange. L'arbre chante et rit. Elle mange. La feuille respire au soleil. La fleur ouvre son sein vermeil. Mais la racine vit sans joie. Pour que l'arbre nos yeux déploie tant de charme et de splendeur, il faut qu'au monde de laideur, de la pourriture fétide, elle plonge dans l'ombre humide. La froide limace, le ver, toute une fonte de l'enfer, rampe sur son écorce grise. Elle s'insinue, elle brise, la pierre sous son lent effort. Dans l'œil de la tête de mort, elle enfonce ses radicelles. Sans hésiter, elle est de celles qui ne s'arrêtent devant rien. Pour elle, il n'est ni mal ni bien. Ah, dans les rayons, les étoiles et l'azur, à travers les voiles, des légers brouillards du matin, admirez l'arbre, le satin des feuilles, le velours des mousses, le vert tendre des jeunes pousses. D'un œil charmé, voyez encore
l'éclat des fleurs et des fruits d'or. Mais ne cherchez pas le mystère de la racine sous la terre. La statue. Le sculpteur modèle l'argile, puis, prenant le marbre indocile, le pétrit dans sa main habile, avec un patient effort. Ou bien, sous sa fière tutelle, il soumet le bronze rebelle. Si la matière en est moins belle, pour vaincre le temps il est fort. Et contre ce temps qui le tue, l'homme en vain lutte et ses vertus. Quand, bronze ou marbre, la statue, immobile, impassible, voit. De son œil fixe et son prunelle, passer les siècles devant elle, et s'avancer l'ombre éternelle qui sur le passé toujours croît. Tristes autels où se consume un reste de tison qui fume, enfoncez-vous dans cette brume où le soleil ne luira plus. Les dieux meurent. Leurs temples vides sont comme ces déserts arides où frissonnaient jadis les rides des grands océans disparus. Mais l'art a conservé l'image du Dieu que vénérait le mage et que le fou comme le sage venait adorer en tremblant. Ce n'est plus le Dieu qu'on adore, c'est sa forme vivante encore. C'est la beauté, divine aurore, sortant, pure, du marbre blanc. Mort. Pourquoi craindre la mort? Pourquoi s'effrayer d'elle? La mort est chose naturelle. Naître, vivre et mourir, c'est tout l'homme en trois mots. Comme aux flots succèdent les flots, comme un clou chasse l'autre, un homme prend la place de celui qui vivait hier et qui n'est plus. On s'en va sans laisser de traces. C'est la loi. Les derniers venus reprennent le fardeau qui tombe de l'épaule des anciens fatigués par le rude chemin qui va de l'un à l'autre pôle. Ils en marchent longtemps. Le repos vient enfin. On devrait le bénir, et comme une caresse, accueillir le baiser de l'obscure déesse. Ah, dit l'homme, autrefois, quand on avait l'espoir d'un bonheur éternel, en s'endormant au soir de la vie, on croyait que sous la froide pierre s'ouvrait un gouffre de lumière. La mort était alors un bien. Mais quoi? Songez à mon destin morose, qu'après avoir vécu, je ne serai plus rien? Crois-tu donc être quelque chose? Le pays merveilleux. Lorsqu'on a cheminé bien longtemps dans la plaine, que les pieds sont lassés du chemin parcouru, on voit surgir au loin, vision surhumaine, le mont géant.
il a brusquement apparu, enveloppé d'azur et baigné de lumière. Plus haut que la nuée aux contours éclatants, il élève sa cime. On dirait qu'à la terre, il est extérieur. Ses pics étincelants se dressent radieux dans un monde de gloire. C'est le pays rêvé, c'est l'Olympe des dieux, qui boivent le nectar sur des trônes d'ivoire. C'est l'idéal. Montons, allons vivre en ces lieux, enchantés. Gravissons la montagne. Courage. Encore, montons encore. Toujours, élevons-nous, au-dessus des forêts, au-dessus de l'orage, qui pour nous arrêter roule d'effrayants coups de tonnerre, et soufflant ses bruyantes rafales, brise et disperse au loin les branches des sapins. Là-haut, plus de tempêtes et plus de brouillard pâle, qui voilent le soleil. Les vigoureux alpins, bravant sans hésiter fatigue et vertige, auront pour récompense un séjour merveilleux, interdit à jamais aux faibles. Les prodiges attendent le regard de ces audacieux qui méprisent le sol au rempli timide. En route vers les cieux, loin des plaines humides, en avant. Mais le roc a déjà remplacé la terre verdoyante et les pentes fleuries. Malgré l'ardent soleil, c'est un souffle glacé qui tombe sur nos fronts. Nos mains endolories s'écorchent au contact de la muraille à pic qu'il faut escalader au risque de la chute. Plus un être vivant, le scorpion, l'aspic, habitant des déserts, abandonne la lutte avec une nature implacable. Voici la neige immaculée, et voici dans la glace, perfide qui se fond, s'entr'ouvre et sans merci, nous engloutit l'affreux piège de la crevasse. Enfin l'air manque, et l'on respire avec effort. Le pays merveilleux est celui de la mort, et c'est la plaine alors, la plaine dédaignée, déroulant à nos pieds des tableaux inconnus, qui dans l'azur et dans la lumière baignée, oppose sa richesse aux rochers froids et nus. La vie à sa surface est partout répandue, confondant sa limite avec celle du ciel, l'œil ne peut mesurer son immense étendue. Ô mirage qui fait d'un calice de fiel, la coupe dont l'éclat fascinant nous attire, tu nous trompes toujours. L'inassouvissement de l'âme des humains est l'éternel martyr, et de leur fol orgueil l'éternel châtiment.